Maundang naunta ang gira sa laing nasod. Unta dili maapil ang Pilipinas. Kinahadlok na intawan ang Pilipinas. Ayaw ipalayo intawon ang Pilipinas. Ipalayo ang mga nasod nga nagasaynati karon nga nahimo silang alaot karon ipalayo silang tanan. Ipalayo ang gira sa mga nasod. Undangan ang taon ang gira sa mga nasod. Maunda na unta ang ilahang utok nga kumanon ang gira.